Nir mal kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ kuɛn. Go̱r jɛn ɛn ɣöö dee kɔn ruac mɛ dee kɔn nyuak kɛɛl. Ɛn walɛ cäŋ kä 8 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ban lɛr mɛ ban jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɔɔd laat kɛ jɛ. Kɛ nhiam kän kɔn ɣöö rɛy ruac mɛ dee yɛ jiök ɛn ɣöö yɛn nyuak jɛ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn in kuec kɛ Nuer Online TV. Kä mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ dee yɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ bä kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kä ji̱n bä ku subscribe kä Nuer Online TV kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin ba nööŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Ban lɛr mɛ ban ji̱ liŋ kɛɛl. Ɛn lɛr mɛ mɛ ca kuɛn gua̱a̱th mɛ ca lar inɛnɛ rɛy wec kä Juba. Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok cɛ kuäär muktaba min kɛɛp yio̱w nɛɛni tin ci lɔ̱ŋ lät cɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ. Kiɛ nɛy mɛn cɔal kɛ pension ala ni ti kɔn ti jiɛckiɛn cikɛ tɛth niɛn nɛy ti kɔn tin la kula jakä ɔ bi ciɛ manikiɛn bikɛ kap kɛ yio̱w. Ca lar den ɣöö ca kuäärɛ ca jɛ kap cuɔ̱ŋ ɛ Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok. Cɛ kuäär muktaba min kɛɛp yio̱w nɛn tin ci lɔ̱ŋ lät. Ci ni ti kɔn yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn. Duŋni ɣöö mi ci retire kiɛ ca ji̱ kap cuɔ̱ŋ, tëëkɛ yio̱w mi cɔal i̱ pension ti la ka̱m kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ci la̱tdu cɛ thuɔ̱k kiɛ ji̱n ci ji̱n a ram mi ci dɔŋ. Ɛn mɔ ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ, kɛ mɛn wuɔc kɛ jɛ, ɛŋu mi wuɔc kɛ jɛ ɛn wut ɛmɛ ban jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɔɔl la̱t kɛ jɛ. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bia lɛr mɛ bia jɛ liŋ ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in cɔɔl la̱t kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ kui̱ny piny. Kuäär in kä muktab kɛ kui̱ la̱a̱ni kä South Sudan ni Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok. Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok ɛ jɛ ram dan in la kuäär in dan in ti nɛy diaal tin la la̱a̱t kumɛ kä rɛy wec kä South Sudan tekɛ pinydɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ ca lar ni ɣöö cɛ kuäär muktaba min kɛɛp yio̱w nɛɛni tin ci lɔ̱ŋ lät, nɛy ti kɔn ci di̱t. Cäŋ ci duŋ dua̱a̱ lia̱a̱ kɛ ji̱ ram mi ci di̱t kiɛ ram mi ci run kɛ cikɛ thuɔ̱k rɛy la̱t. Dɔ̱ŋ ci pekɛ ca lat kä ɣöö ram mi cia ram mi di̱i̱t kiɛ ram mi ci dɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba jɛ woc lät kɛ ɣöö bɛ wä nyuuth dhɔrɛ. Mi ciɛ cop la ji̱ a woc kɛ kä ba ji̱ cu moc kɛ mi cɔal kɛ pension kiɛ yio̱w tin kɔn nyuuth ɛ gua̱a̱n ɣöö ji̱n ci kumɛ ci lät kä kui̱c ɛmɔ ba ji̱ moc kɛ yio̱w te wä nyuur kɛ ji̱n dhɔru kiɛ gɔɔlu. Ɛnɔ ɛ ram mi dan ɛn kɛ ti yio̱w diaal ti kɛ tet kädɛ, mɛn ca kɔl kap cuɔ̱ŋ ɛ Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok, cualɛ Jacob Nul Mayen. Jacob Nul Mayen ɛ jɛ ram dan ti yio̱w diaal ti kɛ tet kädɛ kiɛ jɛ ram dan kɛp yio̱w nɛn in kɔn tin ci lɔ̱ŋ lät kiɛ tin ci retire. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn guic kɛ jɛ ɛn ɣöö ci kɛn dee lɔ ŋot kɛ mi wä kɛn kɛ mi lät na lät kɛn naath kä kɛ ɣöö kɛn cikɛ dɔŋ, ca gua̱thkiɛn ca kɛ moc kɛ nɛy ti ŋuɛ̈ni kɛ ɣöö bi lät bi kulɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti tɔ̱ wa yio̱kiɛn ti kɛ tet kä wut cual Jacob Nul Mayen ɛn nɛy ti kɔn tin ci dɔŋ kiɛ nɛy ti kɔn ilat ci kɛn a päl kɛ tet kumɛ. Ɛnɔ ɛn ram ɛmɛ ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, ɛmɛn ka̱p kɛ jɛ cuɔ̱ŋ ɛ jɛ ban jɛ liŋ kɛɛl. Ram ɛ danɛ la Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok ɛ jɛn ca jɛ pual ɛ jɛn wut ɛmɛ. Wut ɛ danɛ kɛp pension kiɛ mɛn kɛp yio̱w nɛn tin kɔn ci lɔ̱ŋ lät. Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok i̱ ɛ jɛn ɣän ca pual ɛ jɛn wut ɛmɛ. Ɛn kuäär ni Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok cɛ kuäär muktab i̱ yio̱w nɛn tin ci lɔ̱ŋ lät bɛl. Kɛ ɣöö cɛ wä ruac kɛ tɛ̈ jɛn tëëkɛ warɛgak mi cɛ gɔ̱r wut ɛmɔ kiɛ lat ɛŋuanɛ kɛ piny mi cɛ kɛ Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok kä kɛ jɛ. Kä cɛ ruac kacä mi jiäk cɛ jɛ wä lat kɛ kui̱ muktab kä ti rɔam kɛ yio̱w, kɛ ɣöö lo̱kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Jɛn puɔ̱nydɛ guic kɛ jɛn ɣöö dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ duŋni ɣöö jɛn cɛ jɛ go̱r ni ɣöö dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ go̱r ni ɣöö bɛ kac bɛ jɛ wä kac, kɛ ɣöö ba jɛ kulɛ guic ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn kuäär muktab i̱ yio̱w nɛn tin ci lɔ̱ŋ lät ni Jacob Nul cɛ kuäär Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok cɛ cɛ kä cɛ yio̱w South Sudan ti bath dɔɔri ti kuɔr kiɛ dee kɔn cɔli 100 million, cɛ kɛ ti dɔɔrɛ. Cɛ kɛ thiec kɛ ɣöö bɛ kɛ naŋ ala nyin kɛ i̱ ɛ kuäär ɛmɛ mɛn ti yio̱w kudɛ ɛ jɛn i̱ ci Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok, Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok i̱ cɛ yio̱w ti cɔp kɛ 100 million kiɛ bath dɔɔr ti kuɔr i̱ cɛ kɛ thiec kɛ ɣöö bi Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok kɛ naŋ dɔɔrɛ. Ɛnɔ ɛn näl cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ la̱r warɛgakni diaal tin kɔn tin ce̱tkɛ media ni kɛ kui̱ kac kä mɛndan cɛ ɣɔn ɛn ɣöö derɛ Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok derɛ jɛ yar. Cɛ warɛgakni ŋuan cɛ kɛ gɔ̱a̱r kɛ ɣöö guic jɛ gɔ̱a̱n ɣöö ca jɛ dee woc. Kɛn warɛgakni kɔn la lɛ riath thop kɛ thi̱n, cɛ ruac thi̱n kä yɛrɛ ciöt Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok ɛn ɣöö ci Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicok cɛ thiec kɛ kui̱ yio̱w ti cuɔp kɛ 100 million kiɛ bath dɔɔr ti kuɔr ti dee naŋ dhɔrɛ ala nyinkɛ. Kä yio̱w diaal in kɔn te rɛy kä jɛn muktäb wut ɛ cɔal i̱ Nulɛ cikɛ yio̱kɛ kɛ yio̱w nɛn in kɔn tin ci lɔ̱ŋ lät kiɛ nɛy tin kɔn tin ci dɔŋ kä ɣöö bikɛ te ciënikiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn kuäär ni Honorable Dak Dup bɛlɛ Jacob Nul kɛ mɛn daanɛ cɛ la̱t. Ko cɛ buɔ̱n ëë cɛ kuany mi dee luɔt yio̱o̱ni ti cuɔp kɛ 429,000 kiɛ ki dee kɔn lar yio̱w ti cuɔp kɛ 429,000 dɔlɔ tëë ca kual dhɔɔr kä Kampala däk. Ko tëëkɛ yio̱w ti ca kual kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn kuäär ni Honorable Dak cɛ guɔk ɛn ɣöö ci Jacob Nul bi wä rɛy kal kiɛ muktäbä mɔ. Kä cɛ lät diaal ti la nyin muktäbä ti la̱t kɛ raar bi guëër. A lɔ nyuɔth jɛ gɔaa ɛn ɣöö Jacob Nul ca jɛ woc kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ɛn cɛ kuäär ni Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicuk cɛ jɛ cäk kä kɛ jɛ. Ko cɛ kac kɛ jɛ ɛn ɣöö ci Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicuk i̱ cɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 100 million kiɛ bath dhɔr ti kuɔr i̱ cɛ kɛ thiec kä jɛ la wä dɛr kä naŋ dhɔrɛ. Kä yio̱w tin kɔn ɛn te kɛ jɛ ɛn wut cɔal kɛ Jacob Nulɛ kɛ yio̱w ti la yio̱w South Sudan ti la luäk ni nɛy tin kɔn tin ci lɔ̱ŋ lät tin ci lɔ̱ŋ wä lät kɛn. Ɛn ɛmɛ cɛ gaŋ mi tɔt jɛ inɔŋ kä ci kuäär ni Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicuk ɛn ti lät diaal rɛy wec kä South Sudan pinydɛ cɛ wut ɛmɛ cɛ jɛ woc lät kiɛ cɛ jɛ joc lät. A jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ni wä ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ wä bi lät in kɔn tin bi kɔn kɛ nöŋ kä Nuɔr Online TV dee kɛn cua mal a cu guäthni tin go̱r kɔn kɛ i̱ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn walɛ cäŋ 8 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ɛn lɛr liŋ yɛn ɛmɛ lɛr mi ca lat ɛn ɣöö ci Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicuk cɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛ ɛ Nul cɛ jɛ woc lät kɛ ɣöö ci Nul cɛ jɛ kac i̱ tëëkɛ yio̱w ti ca thiec ɛ kuäär ni Honorable Dak Duɔ̱ɔ̱p Bicuk. Kä cɛ lɛr ɛmɔ cɛ jɛ wä la̱th rɛy jɔam kä midia ti gööl kä ruac ɛmɛ ruac kackä. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan woc kɛ jɛn wut ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱r bi nyuak nath in kɔ̱kiɛn bi subscribe bia tekɛ mal. Bye bye.